tangte donatum ilitum kacetong ceng lo pini labang so a channel long a channel menta luripu si labang so channel kang punang ko bathege nili ta nili ninge che khang nilo the non ilitum kisung si keceng si la ke MP election ke non na ke lelo la si ko mada bang pu phansi ilitum MP kang bai nai ma ke la ke ilitum long si dolo la si strong ke thelo kotha lapu bang ke jaiga thar lapu bang ke morsing tisu lasi labang ni yang bong si non ke bang JMP election bang ke cedan pu lasi ko mada bang pu si mesen ma ben ko mada bang pu si kahe no ma la ke ili tum long si dolo lasi ili tum si invite nang pu lasi non deng ni yang deng dam sudang la ke tum ke dam tang non hetang tarabasa long APHLC tum la ke mega rally ke do lasi labang so meeting long armu lang na mana Laita lalu lapente non head jong non head lah BJP tu ma meeting lapen munit armu kecetong la bangda ini tu melak tu lah paklah kan lasi donatum ilitum non IMP election nang lele angko besi ilitum arijal ke thegong lo komara a party long si kacetong ar muke ongma komara party long si kacetong ar muka be ma ke la ke ilitum si non theglong alo lasi lalo lasi non ke omorsing tisosi alangli MP ke chriamel long kaningje dunji abang pu aphan ilitum non alangli MP hai heng ko alangli kaningje asian tongkan lengji ma kwan si kang dukang thermala langana itu paklang kan 244 itu আমার কনস্টিটিউশনাল রাইট আছে আৰু আমাৰ 244 এইটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু এলসি লাসন abang pusi laan abang kang ne no tuyong si parliament long si ninje dunji lasi lason abang pu antong ilitum MP pahainang ko ba mate ke pahainang ko ma laki henno dakso ni ke parliament long kaningje dun ke mini decision ta apolong li lageli tu si chimi lo pendam tunang ke dam tang MP horen sing be alang lian stami pahai lo alang high pen kuson si parliament long lam kaningje ma ke ili tu si theklong thong lo si paklang ka string ke thelong जिले के डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर डिफू में पहले राजधानी एक्सप्रेस जो दिल्ली से डिब्रूगढ़ तक जाता है उसका स्टॉपेज था लेकिन जब कोरोना आया इसके बाद अभी तक स्टॉपेज नहीं मिला इसलिए लोगों का बहुत तकलीफ हुआ कि इसलिए मैं आपके माध्यम से मंत्री जी से आग्रह करना चाहूंगा कि जल्द से जल्द ये व्यवस्था करें ट्रेन से पार्लियामेंट लोग के हांगलो लसी लासो दong hem khai ke hang abang phulo mala kai tum ke dam tang horen sing biana theglong lo BJP tum ke lasi non omor sing tisota la ke thang hang thek thelo lage alang the dun lai po lam le aja ta hang thek thelo lage no la theglong lo bu ke dam tang MP horen sing be alang pe lo train parliament lo si train sang se de difulong di Rajdhani Express Delhi train Dibrugarh am ke a train sang se de na potsi parliament lo keninje dun lagi itu therak mi alam lagi ini totally kado itu karbiang long ra inglong sora si lagi therak mi alam lagi si do pilang ason itu karbiang long arling ke the tum keninje pina pias 2000 ason do pilang si morala so abang ke itu kapregani bang cethan tuna nasi lalo ke tantang IMP ke train si hanglo ili tum kangwai nei abang phula ke upai na paklang bom lo screen ke thelong kontha la ke jai kathar sar jai kathar lo laku ge morsing tisu tasi labahini angbong si iritum chongwai nang ko jai kathar antong pahai nei ma horen si morsing tisu si pahai nang jima ke la ke iritum arimun jong si do apu ke la ke tum chini lo ke thek thin nai lam kang ther alam le kang du la ke parliament lo ni de ke pansi la ke dikko lasi lasona bang pu phan mang ke itu ni dan si pura lo lagi invite beda sekian IPHLC yang sini support lasi pu no itu ke pahai nai lagi sar jai kathar alang lipan si itu but pinang po pahai bek na pu are mupen itu theglong lo gadi mai BJP mai long ciar khali dopik
Eklong gedi amaya jujelang ciar kepang rum log ko nasi non ke karbiang long arat inglong sorat ke kilu galilo kiri nasi ko nasi biji pilong le non meeting itu dun po ki thek thi nai thulang ar le theki thula kilu nai thulang nasi lason long ke non ke bang jilang amai sitame ilitum dunde de nangji nasi kidunangji lapen japong cipi dunang lapen kacik song dunangji ulo tangte aki hai jaga tharlong nai apuhan ke nang nilu bijoy nai dei lalo nasi non kewangji MP bangke itu invite paminam pu lalo nasi alam ta ke than pading lo ni pinisi ke ceng silang lason na video kasema labang te asi choro nang itu labang so video ke lah pola pen ulan ke labang so video share tha lapen ke wan jilang ahut bangke ni laso sesi a video bonai pading pon bompo mate semar pading pon bompo lapen project dapat lang pon bompo te pinisi ke ceng silang asi a channel amer ke lake luri kothe ke nang lida luri no ni lida luri lasi utha chetong thuna labang so channel lo luri por channel lo kado do mecha